salingwengwe akalali, salingwengwe akalali, salingwengwe inzimba igobe, salingwengwe umagaiva, salingwengwe sisteri, salingwengwe umagaiva, salingwengwe akala salingwengwe akala salingwengwe akala salingwengwe akala salingwengwe inzima akala salingwengwe umagaiva akala salingwengwe sisteri akala salingwengwe umagaiva salingwengwe akala salingwengwe salingwengwe akala salingwengwe salingwengwe shoo oi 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 shoo Iseketi, salingwengwe, uyabeku, salingwengwe, ushayeva, salingwengwe, uyabeku, salingwengwe, iseketi, salingwengwe, uyabeku, salingwengwe, ushayeva, salingwengwe, uyabeku, salingwengwe akala salingwengwe akala salingwengwe akala salingwengwe akala salingwengwe inzima yobe salingwengwe umagaiva salingwengwe sisteri salingwengwe umagaiva salingwengwe shayizeketi iseketi salingwengwe uyabeku salingwengwe ushayeva salingwengwe uyabeku salingwengwe shayizeketi iseketi salingwengwe uyabeku salingwengwe ushayeva salingwengwe uyabeku salingwengwe ushayizeketi iseketi salingwengwe uyabeku salingwengwe akalali salingwengwe inzimba igobe salingwengwe umagaiva salingwengwe sisteri salingwengwe umagaiva salingwengwe akala salingwengwe akala salingwengwe akala
Let
Papa? I'm down with it. I'll come with you. Kuthiwa-ke manje kanjalo apha ke andizuma ngenyawo lihlale kodwa nizawungena apha ngaphakathi kuteni ke nive ke ngoku kuzawuzivaleki nazebandleni ningemithiseli la enkosi Ningamaxesha. Ixesha lokuyana lomntana ngoku aphume asiwe koomama uqale ukumgidi ngexesha lakho. Ufuna ke wonke umntu ongutata olapha oselungelweni lokuyana aphosa amazwi kulaa mntana ngendlela erayithi. Bendizama nje umkhombandlela ngoku uba niyazi into yoba yintoni lena yenziwayo apha emangwevini. Unyana nonyana kabaphandle noba uya emabheleni noba uya emasisi uzalwa umntana. Phambi koba niqhubekeke nenze yonke into yoba niyalela mntana, ndizaqale ndinikeze utata walo mntana. Bendisithi mna mandimxelele nje into yoba yintoni le yenziwayo apha khona ukuze ngomso xa niphuma nisiya phaa ngaphandle ningathi kasive noobemi bethu abantu sifikelela sasela zokutywala. Yiyo le nto umgcina uye watsarhwa wafa pha. Kuyanyanzeleka usenongayazi yoyifa uba uyazi le sinqanda into ezinjalo ke ngoku singamarhudulu sinixelele uba kwenzeka ntoni apha. And ndiyakunicela ke xa ndixelelwa ngala marhudulu madala apha athi mandinicele into yoba yonwabani kule ndawo nikuyo. Iintliziyo zenu zithatheni niziphose kule ndawo nikuyo. Ungacingi endlini ngoku. Ibhatyi yakho yithathe uyibeke apha emthini. Xa usendlini uyibeke emva kwecango uyibeke kuloo ndawo. Wamkelekile apha. Athe manditsho ngamarhudulu ngenxa yexesha ndifuna unikeza umnina wam athethe nonyana wam. Okwesibini okwesithathu siyala mntana phaya bayalwa abanye abantu bonke. Nalapha ebuhlanti ke ngase sihlale ngobunjalo bethu. Umntu omdala uyazazi uba uhlale xa ngumntu omdala khona ukuze ningabhaqi ndilindelela tata ona-20 years funeke yalelwa mntana ndibhaqe umntana ona-5 years kuba kaloku ubone wena ushukuma una-20 years yabo olukile ehlele xa kwakho ne-5 years yabo. Andiyifuni loo nto apha emangwevini. Ngase siyala umntana ngehlobo esicela uyala ngalo umntana, nokokuhlala ebuhlanti ngehlobo esicela uhlala ngalo ebuhlanti. Umntana uyazazi uqela uhlala xa ngumntana, umntu omdala uyazazi uhlala xa ngumntu omdala. Enkosi, rhuthula.
Ngawuthethe nonyana apha. Batshaba keli thuba lokokuba ubulisa apha emangwembeni kuye wonke njengoba uhoyo ayibeke ibanye apha kwenzeka nganto imbi kakhulu okokuba sidibane ngohlobo kule ndawo sidibene umkhulu wakhe esethethile watsho okokuba sikho ngantoni apha mna apha kakhuluwa uzawuthetha nalo mfana ibibenye imnandi uzalwa apha ekhaya kuba ube inkulu uyalapha ekhaya sakuthi igama nomamakho okokuba ulimnandi injongo yayinye yokokuba uzomandisa kweli khaya lamangweni ukuze kude kube ngoku bakhuluwa ndisancoma uyenzile le nto sasineenjongo zayo uba ngaba imnandi ufuna i-role model awusifuni eli lizwe lo ukhangela i-role model uqala ukujonga apha ekhaya ujonge lo mntu ukukhulisileyo ewe khe ndive kusithiwa apha emntwini awunawuthatha zonke izinto ngoba umntu ngamnye isandla somntu ngamnye sinamacala amabini kodwa andikaliboni icala elibi owuke walibona apha kum ungangokungaka ngoku andizuthi ebengekho amaxesha okokuba siwe siguga nomamam akhona loo maxesha kodwa sisike sibone siphumele siyazi nento yokokuba senziwa yintoni okokuba siphumele ndizama ukuthi ke mfokabawo awuhlali nathi apha uhlala ngapha ebhayisikolweni thina sihlala sodwa apha ndiqinisekile ukhe uve kusithiwa utata usengxakini apha yoba ubanjiwe ngenxa usebenza ii-drugs ndithe apho uyawuthi uze ube rayithi ufumane i-role model apha kokwenu endlini ungabafumana ke abanye abantu iimento zakho njalo njalo apho uhamba khona kodwa ibe zii-mentos ezizaba zizo ezirayithi bento ezawuthetha ilizwi elinye leli lokokuba bebhuti umntu omdala nokuba ngombi nawe uyahlonitshwa kodwa yonke le nto ifuneka icala apha kuwe uhloniphe wena uhloniphe abantu abadala bonke uba ngaba udibana nobhutzweyi ongumkhulwa wam uyazi udibana notata ekufuneka uba ngaba uyambona uba ukhona apho abethakala khona uyisuse loo nto ngoba mna ngomkhulwa wam andinakwenza nantoni ndiyanyanzeleka okokuba ndiyazi uba ngumkhulwa wam lona apha asilela khona kufanele uba loo gebhu leyo ndiyivale unethamsanqa ke wena ndoda xa zawuhlala unotata omkhulu apha abagcwele apha abangumzekelo uneetshomi apha uneetshomi zikatata wakho ezingasoze ziyeke useyela phaa endleleni besithe ke apha marhudula asithatha xesha lini kodwa ndithemba ke thethe nje la mazwi endiwathethileyo ndisithi ke mfana khula uyazi uba sikujongile kwaye sijonge olukhulu kuwe camanga isandla ukhona awenu ndibulise kuyo apha mawenu
elisamba kulimnandi kulimnandi kula phambi kwezandla ezikwaziyo ukumqeqeshayo nalapha asike bantu nangona usesikoleni ebhayi usipha loko fonwe esikolweni wenze into enganqinisekanga uba usuka kweli khaya so awulihlazanga ngeli khaya awukayihlazi so into uma uyenze ke mntanam asithi yekalento uzawubona umkhondo wendlela uma uyihamba ngoba loku iyathethwa into kuthiwa yeka le nto zange yenzeke le nto usuke uphume kulaa kona uyenze masibulele ngoba awukaliphuqi eli khaya nanku umzekelo kutata wakho umzekelo kumama wakho awukwakuve kuthiwa noko basendaweni ethile ngenxa yoba ungaphulaphulanga kwenza izinto ezingakhange zenzeke ke mna ke ndizawuthi ke mntanam into erayithi uzawuyisefa ngokwakho erongo uyisefe ngokwakho nangoku ke ndithi njeba uhamba ubheka esikolweni uzube nayo into noba ufumane idrink ethile kuloo nto leyo uphathe kakuhle ke mntanam eli khaya ulikhulise mayibendini ndinozwele ndinefama ndingumadoda efana ndilapha and ke nguye ongasithandayo yiyo lemnandi ndiza kuwa ngeleke mntatata umntakwethu yihlo nawe uyayazi loo nto nawe uyayazi loo nto apha ndiza ngozothi kuwe le ndlela bendifuna ukhula ngayo cela ukhule ngayo asingazojhinga simelo ukusinga komntoza ukusinga kwesiningi bana bakade ngizazisi yes yibuya kwengapha matatiyeni uviyani igama wakwakhumana ndaya kule ndawo ngo-76 fana kwakwazimele egiqe nasentabeni maniqale apha kuwe ekhankatha mna unengxaki abantu wadala bayilibala lo mntana wakuphuma ecaleni thina sijonge wena besiyaziyo okokuba zimfundiso zakho osifake kulo mntwana zinekhankatha ibuye ndize mntwaneni yayeke uyala ngokumna ngapha nguthi nevele ndithi yenze le nto abayenzayo ntanga bakho ngoba sidiniwe sikhathele uncedile banobhala wami ubumkhokhele uthi ezimnandi zona izinto bekejongile umjongile nawe wadlula kuzo ngoba ntona ngoku xa ulele andikalalanga umntwana phuma kanje xheka mntanam ngathi sitsho nakule ndawo sinomfuso ungayiyeki ayivi mnandi ilula imfundiso yangaphandle ingena lula watata sidelekile ngokomama isiko lethu libhabha komama ngendaba yabantwana bethu abangameleliyo thakapha ngakuthi ke akabhabhi komama isiko lethu qala kantanam ungahlazi isiko lamadoda ungathi welukile ungene ngefestire emzini uthi welukile ubipahla uthi welukile ugwazi umuntu exesha uthi libe igama lethu elobudoda siqala usihloniphe wena ungayenza yonke enye into kodwa hloniphe igama elinye eli lobudoda
ufuneka ngeli gama ngoba ndiyazidla ngalo ngoba ke ndalifumana ebunzimeni kodwa ndiyaqhosha ngalo uhambeka esikolweni kodwa uzayifumana nenje le nto wabeka phambi kwakho lena asoyakho yamakhehla andifuna uba mna phambi kwam umntu ongumfana abambhekile phambi kwam tu nona ndibalanga nayo mna sobe nomsindo nyhani ngoba ndibuza uba ngexesha ubamba ibhranti ngotshwala uphi umzi wakho le nto le asoyakho le yamakhehla angibalawula abafana abasekhaya kotata mna ayeke ubalawula ayeke ngoba wazi umlawula umfana hlahla nawe endlini acinga uyindoda alibali uyinkwenkwe qala mandizazise mna ndingonwabisi ke mfana ezibhilini tshangisa le usikhomba uzulu umhlatana tatakho usanza abangenawo baba andizuthetha kakhulu mna ndikufuna kuyo yeyokokuba ngoku uyindoda awuyondoda yokuhlinyuka apha esithubeni ufuna into ongayaziyo into kufuneka uyenzile funeka uthathe imali uthenge imfuyo ube nemfuyo indoda yindoda ngemfuyo uzuthi utatakho xa enengxaki esithi mntanam ndiyayele kule ndawo uthi hayi tata sowuthatha inkomo phaa sowuthatha ibhokhwe phaa sithengise usuke kule ngxaki waziba made ngenxa yexesha ndoda ndithethile ezimbini ukudeka uthethe akuthethe yenzi akho nto ithi bangichakweni afuneka wenze ube umntu isixhosa sithi abuphandwa okokugqibela kuko funeka uphile okukuko nokungekuko then ulibambile kuthiwa umntu apha indoda iqala ebuhlanti nezalekelwayo ithoka zebhulu phaya xa unethuba umise ingqondo kolusa umntakwethu uyakwazi nayo iyolithanda uxoleni matheba kuthi nje ndizaba nje ukolekeza eli gama alithethayo utata umyalo awunazo records wasehlanti le into ukuyala ukuphosa amazwi emva koko uzowugalela apha epleyitini akukho nto yoba kufuneka laa mntu ubekwe likhaya ungunobhala ucishelela yonke into eziswe ngabantu yona le into yinto esuka apha emadodeni ebeyala ndicela nje into yobana kwelo cala sibe sikhile emfeneni kwipheji enye sibe ntanganye sonke ezinye izinto kaloku njengoba sikhula ixesha ziyaphuma bendithi ke mandilungise nje eso silembanyana njengoba siyayazi bana napha ebakhwetheni noko xa kukho isilembe funeka sicinezelwe ngejeba uba ndifumanayo uba ndithethe kule nkundla kamabhinyana xana kungcoliswa umntana ukuba ebesuka ebukhwenkweni engena ebudodeni ithi loo nto leyo ubudoda abukhulelwa mnandi ubudoda ukuziphatha ngembeko ubudoda awuthiwa njengoba indoda nje kuthi kanti uthi unike yalazi uba ulukela ubutywala utywala buyamosha umntu ndithetha nje mahlobo wam njengoba ndimeba apha ngoku ndinama-65 kodwa andifuni uba ndikhule ndibe lixhego ndibe mdala
ingase kukhule iminyaka mna ndihlale ndingaka kuba akho nto ivulwayo apha ebudweleni ngaphandle uba uye ku-6 feet ngekhaya. Igama ke ngathi igama elispeshali esuka ngaphesheya kwathiwa ndingundimephi. Endazibuza ndimephi na, ndime apha ngoku ndithetha le nto ekucaca uba abazali bayibona loo nto mamethele eli gama loba ndimephi na. Ngumbuzo ethetha ukuthi unesizekabani esingapha yokuba ndimephi na phakathi komama notata. Iyavakala le nto ndithethayo. Ngoku ithetha ukuthi ke ngoku limnandi funeke uzeke mzekweni. Kuthiwa ke ngesiXhosa ke liqhaloka esathi umvundla uyayizeka indlela. Okokuba ngezinye indlela njengoba ukhula ngoku wadokolisa kodwa ke funeke ukhombe ngezinye indlela ikhondo likatatakho ngoku usaphilayo ubone uba wenza njani na. Ingathi ngezinye indlela xana ke ngoku engasekho ufumanisa uba kuthiwa hayi wemka umpumelele jonga unyana wakhe unjani na. Akufuneki xa uyalwayo ingathi uyalwa kukho umoya. Ndiyayibona ke laa nto yokuba uthi umntu okoluka afumanisa uba ngoku akaseyiyo engendlela intombi apha ekhaya. Uba kufanele uba uhlambe izitya hlambe izitya. Kuba ke uba ngaba ngoku kweli xesha lelo uthatha umfazi akwazi uhlamba izitya uza kushiya umfazi. Uzothi ngoku uzomqasha esisiqashwa apha kokwenu funeka wenze 50-50 le nto ayenzayo. Uba uhlambe umashini nawe uncedise woneke. Impilo esesiyiphila ke kule demokrasi le yethu siyavakala ngosendiyithethayo. Kungathiwa idemokrasi, le demokrasi yethu uyofumana uba zonke izinto ezinamalungelo. Ngoku ke umfazi ozamthatha sucimba fama sisiqashana okanye umqeshela ngoku andifuna uthetha kakhulu kuba ke ngezinye indlela nithi noyala kakhulu ndifumana uba hayi lathayo ndithetha ndilayini yalo asoyenza ndingelayini ndihamba ngolayini. Ngoku funeka ubayeka abalayini abazisibomu ngolayini. Uyabona abazisibomu ngolayini. Yilayini leyo ufumanisa uba ezi nto uzifundiswayo ezingaphezu kokuba njengoba uxelelwe nje uphume ecaleni uba kukho ntanga bakho nabadala kubo ababonisa ubomi obungebubo. Siyavana mos le nto ndiyithethayo. Ngoku andifuna uthetha kakhulu. Umthetho wam ndinowuthetha ingathi ndinelishwa isiyalo endisiyelayo uhambe ngolaa hlobo. Umlomo wam umbigqithi funa uthethe enye into. Enkosi. Abakhosa behayibo baluthiwe abantu abapractical abadluliswa ikhulu kuwe njengeleli balibona uyaqhubekeka ngoba utata ufikile kwezi sigaba thuba lam babaleke ukudunakalisa apha ucacisa kakhulu ukuthi utywala obunye bathenga abantu abadala kuba nezilwanyana eziningi kuba khona udebalashi xa ufuna usela utywala ube nabaqhinga usele wonke umntu ude ube nento abenzulu bakhona ingonyama kutywaleni xa unwena ube nhlobo nto ufuna ubetha umntu kodumele bakhona ubuxeleli uyakhona kutywaleni uthi ngoba ufuna unxila utshobe kufile abantu izawuvusa uhambe ubahlambanga so ezi zilwanyana ziyamongamela ke umntu ngethamsanqela kuzalwe ngumfundisi ayazi ukololo leyo uba ungayenza ngumfundisi ufuna ukuthi umfakawo masilapha uzobeka la mazwi asawutrustuthizi uzozuma samsebenzisa umtata wakho sifuna ukhulisa wena ngenye imini asibona wena sibona uphumelele siyehla abantu abadala ubani mbozinani nembethekeni uxolweni lokuba ndikhawuleze ndingathi jonge ixesha nemfundo noomama apha. Uyayazi oomama ke baxa kufuna ukuba besigqithile ebuhlanti bajonge ingoma eshushu bangalawuleki. Andifuni kwenzeke loo nto.
Amazombulelo maxhosa wami. Kanti lo mntana wethu. Nyama. Uxolo ehle phambi komadombulelo. Ngela uxolo phambi kwamadombulelo. Siyobulela wonke umuntu oyalela mntana. Kanti ithi kanti mntana umamele. Selokishini sithetha abantwana kanti iyaphaphatheka ithi nyanam ezandla zakho zibini indele kuhle lokubi atsho lo maxhosa maxhego wam ukho lebhekile yoyana ukho lebhotile okanye zilekese zobuyana sawucela ke kwafana abalapha ebendithe kubo abanalungelo ukuyala lo mntana ukuba unayo into anayo apha epokothini uyakuyibeka phaya sesihletyelwa phaya ngoku into yoba hayi bo elaa xesha liphelile yiyo loo nto ke bhuti ndiyisomba lwehlobo lo ndiyabulela ngapha ndiyakhulula into yokuba injoli yethu bawunyanzeleke isiqabaqaba iqale umntu omdala kwinto yonke la Iqala xa kutheni singabaleka. iqale kumntu omdala ubheka phaya apha sibekele ngothembana apha andangiva kakuhle na ya sibekele ngothembana apha umntu ozawuqala nabhekile uzahamba umntu wonke umntu ozawuthunga uzawuthunga umntu wonke sufuna usidubulisa mntakwethu sayibala le mali yayimiliyoni singafika apha sesidutyulo akuzobalwa mali apha akuzobhalwa mali akandiva kakuhle na ndicela ke umfana onyuliweyo athanda nabhekile ayihambise emaxhegweni polisa bomama basifike eli xesha into zininzi umgidi ufike yonke kubanjwa apha kubekwapha ngenxa yemvula kanti kulibasethini lixesha ke ngoku loba kuyale nina sigqibile thina singootata phaya niyale umntaneni lo nixelele nabantu bebengayazi into yoba apha size emgidini akho nto ingaphumanga yalo mntana ebexesisiwe izolo namhlanje uyayamba ngootata ngova itshansi yethu yokuba niyale umntana wethu besima ndiphose loo mazwi ndithunywa ngootata into yoba make ndifune umama omntana ningaba nibanenintsi bengako kodwa umama omntana uba kekho ayakhona inokulunga ndiza kuqhuba ke hlobo endiqeza ukuqhuba ngalo bendizama nje udlulisa umyalezo bendinikwe ebuhlanti enkosi uba likhona ilizwi endifumana kuni ndingalifumana ndihambe ndiqhubekeke ngoyalo umntana alikho ndiqinile ne andikendeko tata namqhubekeka nyani Siyabonga ene siyabonga siyabonga ene haleluya ene siyabonga ene siyabonga
ndithe ekuqaleni ndiyabonga umdala esidalileyo ngale mini namhlanje ngoba bekungafanelekanga uba siyenze bekufanele uba yazidala kodwa ngenxa yemeko zokuphila andizuthetha ngakumntana ndiyazazi nokumamakho ndifuna ukuthi namhlanje ungena ebudodeni usuke ebukhwenkweni uyayiqala imeko yobudoda ubuyaliwe ke ngutata ubuyaliwe ke ngabafana ngokuyalwa ngomama uyayazi umama uba yintoni imini kamama umama ndifuna ukuthi ayindim ndedwa umama wakho wonke umntu ongumama uthi mama ungena kwixesha elibuhlungu ungena kabuhlungu ebudodeni bana waluza umntana wakho into yafika kabuhlungu entliziyweni andikwazi ukumlibala umntana andikwazi ukuyilibala kodwa ndifuna ukuthi uqine uthixo uyayazi uba bekutheni azamthathe unina wakho ngoba ibingeyena ebekuququzelela kuyo yonke entomdla langale nto bendicinga fanuba abanye abantu basemzini am bazabe bekhona kodwa kakunani xa bengekho ziimeko zokuphila esiphila kuzo njengabafazi ndiyabonga ngothixo ndika wena ndimnandi ndicela ze sithobelane ngehlobo esithobelana ngayo undithobele njengoba undithobela ndawuhlala ndiyithanda ngemaxesha onke ngoba kaloku uthixo ndisele nawe notatakho kodwa umntana mntuwengoku ndiza kutefisa ndingakutefisi ndizawuba ngqwabalala ndingabingqwabalala ngoba kaloku umzali kumele angxole emntaneni wakhe aphinde umzali athuthuzele kodwa ke ngamanye amaxesha funeka ndiyazi uba mandikushawute kanjani ngoba kaloku imeko yakho ndiyayibona uba ithini mntanam namhlanje ndicela uzuzole